Сәлем, достар. Мен тағы екінші видеомды түсірмекпін. Бұл екінші бөлім. Осы мен екінші бөлімді ойнамақпын. Сіздер осы екінші бөлімді ойнап берем. Жаңа айттым, айта кеттім. Сіздерге осы қазір осы видеоны түсіріп, маған осы 100 лайк басыңыздар. Достар, ең бір шықты ол. Осы видеоны аяқтайын сіздерге. Камера. Қанша жететінді көріңіздер. Осы нешеге жететкен деп, өзім 50-40 деп болатша жететін. Басым ерде. Осы маған лайктарыңызды аямай бассаңыздар, болады маған осы 100 лайк, сондай асыра берсеңіз деп болады осы маған. О, алманы болды. Өтір жіберейін. Қатқыз бадым, мә, жаман ұшты. Басына дегізем, фук. Міне, тегіздім өжімен. Аяма жаралан қалды. Шамалы. Алмаға елді еліп, о, тегі. Кәнді көріңіздер отыстар. Төменге түсіп баратқан алмаға тегіздім. Тимегенмен ақсы болды ма? Өлетінен. Мә, екі, маған үшеу шықса дейм, осы жерде. Қада қатырдан. Осылар маған айт, осындай садақшылар. Отызға жеттім өзімен, елуге жеттіп, сол алпыс соларға жетсіп алсам. Мақтылар шығады кеп қазір. Ата, ән айтты, осы мақтылар. Біл отырам, осы шығады. Кер батыр еді. Біреуіне жұрт жөрді. Жөрдім. О, мен атпай тұрғанда өлдіріп сұстау көрек. Осы шықса қорғам жаман. Ой-ой-ой, жүрейін әдіреді. Дайынал әдіреді. Адейінді әдірі жетері деп. Тегіз бадым өжімен. Міне 63-ке жеттім, достар. 64 боладыр. О, мәә. Кер айтар жөт оқты. Мәә. Өсті атып тұрсаңыздар. Мәә. Тимітте өлейсім өй мәй. Садағым. Не болды? Тезірі шығатыр бұлар. Қатты оған сайын не ұнау-ұнау. Молонеза, вау-вау, вау-вау-вау. Мәссаған, өлдірдік. Оның кейдір ол бізге қара жүгір. Ой, екі садар жұрды мәу.
بعد السكين ده كل ده تستار. خير جوت ما انا نولتر بوليش بروش ما انا نولتر بوليش انا بيدا برد ما انا مختصي هادر وزن قطر بسامن Жүз адам өлтірдім. Жүз алтыға келдім әлі. Көрдіңіздер ол рекорд жасалады мен. Достар. О! Бұтылдым. 303 теңге жинадым мен, достар. Осы мен тағы да видеом аяқталды, достар. Рекорд жасадым.